Сӥзьынэз ми ум сётэ каргам тушмонлы пильманы. Тыръюо лудъёсмес ми ум сётэ солы лёганы. Кӧл, поэт. Кырӟанэд солдатэн ӵош бертӥз вормисен. Таня Жигалова 10-тӥ классын дышетске. Тодон-валан люкан ӧрын нылаш азьмынӥсьёс радын. Удмурт кылъя олимпиадаосы куинь ар пыриське ини. Туэ нырысьсэ элькунын вормисьёс пӧлы шедиз. Математика но капчи сётске, азьланяз банкын ужаны малпа. Удмурт кылэз тодэмез ӧнераз мултэс уз луы, шуэ. Тодон-валан шыкыссэ ялан тодослыкъя ужъёсын узырмытэ. Исследовательский уж мон удмурт сямен гожъяй аслам песянайлэн улонэз сярысь, и тӥни таяз арын мушъёс сярысь, муш вордон сярысь. Милям асьмелэн мушъёсмы вань ни, ну, мынам выжыям вордылӥз тросъёсыз мушъёс. Вормон нылпи бордысь потэ, шуэ удмурт кылъя дышетӥсь Тамара Каракулова. Нош даур ӵоже анай кылзэс дышетэмзы, бадӟым вормонзы Югурт школаысь дышетӥсьёслэн. Берло аръёсы пиналъёс ӟучомо ке но, удмурт кылэз туннэ но утьыны тыршо. Шуг дышетыны туннэ удмурт кылэз. Удмурт кыллы али верай ини, пумит уг ке но луо, гуртын верасько соос ӟуч сямен, школын верасько ӟуч сямен. Грамотно гожъяськыны сыӵе пиналъёсты шуг дышетыны ини, но вераськемез валаны, и асьсэос шуге-леке медам шеде удмуртъёс пӧлы шедьыса, шуом, удмурт кылэз тодытэк, удмурт кылэз мыным со кулэ ӧвӧл шуисьёс ик ӧвӧл. Туннэ Югурт школаын анай кылзэс котькуд классын дышето, ужало удмурт кылэз тодӥсь пиналъёслы чаклам программая. Но нырысетӥ классэ удмурт кылын валасьтэмъёсыз трос лыкто. Дышетсконэз кык кылын радъяно луэ. Секыт, ӝожтӥсько дышетӥсьёс. Нош дауръем школаязы тужгес но шимес дыръёсы но удмурт кылзэс дышетэмысь ӧз дугдылэ. Мон тодӥсько, что мынам атае дышетскиз война вылтӥ, но война вылтӥ удмурт кылэз дышето вал шуса туж умой тодӥсько. Удмурт кылъя дышетӥсьсы вал, вылӥ образованием дышетӥсь ещё. Дышетӥз удмурт кыллы но литературалы шуса тодӥсько. 2020-тӥ арын Югурт пиналъёслы выль школа пуктыны чакламын. Дышетӥсьёс оско, вордскем кылзы уз быры, пиналъёсын ӵош выль юртэ выжоз. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.